Welcome to Dan AIG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Na so we see am. Na be today topic wey Apostle Alfred Uyinosa bring come. Onions for Nigeria now dey very expensive. The picture wey you dey see for here so, this onions picture wey you dey see for here, na 20 naira na dem take dey sell am for market for Benin. Aboki don explain to Apostle Alfred Uyinosa the reason why onions dey very expensive. Make I leave you, make you hear from Apostle Alfred Uyinosa wetin Aboki tell am, the reason why onions dey very expensive to buy for market. Enjoy the video. Ah, my people, una good evening, good afternoon, good morning, depending on the area wey una for dey watch us this evening. We thank God for wetin He dey do for our life. Another day, another testimony, another blessing, another miracle. We waka comot, we come back. Na God, na Him do am. Nobody fit do am. Talk am as e be. Na the broadcast of truth wey be say we dey talk am as e dey be. Our tie wey no GS straight. I be the evil, I be the buy it. My name na Apostle Alfred Uyinosa, aka Talk am as e be. My brother dey here with me. The Victor Olise. So, na so we see am. Na so we see am. Nigeria matter, na so we see am. Imagine the onions wey we see today, my brother. How you see that matter? I will see like talk am again. Say me sef wan join the campaign on na woman wey sabi how to cook wey go sweet without onions, na him we go marry. See my hand. I never marry o. Woman wey sabi how to cook wey e go sweet without onions, na him we go marry. I would like join that campaign because wetin my eye see for the onions, alubasa, wey dey sell 20 naira, no, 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 no. And the one wey dey sell 100 naira too, no, Apostle sir, no, this one don pass matter. I think say time don reach for us to also remind our government wetin dem dey call price control agency. We need to remind them. I know say we know say dem know, but e be like say dem don dey forget. So we need to remind them about wetin dem dey call price control agency. Thank you, sir. Do you know say this thing, price control, e dey among the promises wey Grandpa Bubu promise during their campaign? Say they go regulate price of commodity according to their campaign promise. Now, dem know say rainy season go come when e be say river go overflow e bank. What do you need to do? You plan for it. Our leaders, they don't know how to plan for eventuality. They don't know how to plan. So which means they don't even care. Whether Nigeria survive o, whether the people live o, they don't care. Why? Because they can afford to import their food stuff. My brother, how you see this matter? When we interview the Aboki wey dey sell the onions, he tell us say na because say they experience rise in the sea level. This na the reason why flood come enter their farm, come destroy their produce. But as a young boy too, wey be say God don bless us small small, when we take don take study, we realize say the world don dey shout about something that they call climate change. Global warming. Global warming. And they don dey tell us say this global warming, e go cause so many disaster. And one of the disaster na rise in sea, which will amount in flood. One go expect say at least as a nation, we suppose fit get department wey go help us dey monitor all these kind things, so that whenever and wherever that kind thing wan happen, they go know and they go take proactive measure. Ah, una dey abroad, una dey see the disaster wey dey happen for abroad. If that kind thing happen for Nigeria, una see wetin happen for Australia. Our leader wey dey make money o. Wetin happen for Australia a few months ago, where fire dey, thunder just dey strike, fire dey burn for Australia. How we wan take do that one for Nigeria? You understand? When you hear say na so earthquake, tsunami take dey happen for oyibo country, how we wan take curb that kind thing for Nigeria? Now, the climate change, the global warming, e no know black o, e no know white. E no even know rich, e no know poor. E no know rich, e no know poor. That one na the right language. E no know rich, e no know poor. This na the reason why we come need to dey draw our leader, because they get private jet, they get helicopter. If they just see the flood don dey overpower them, they fit fly. But dem no fit fly because as they wan fly, thunder go dey strike from up. They fit fly with fire. So we believe say our Nigerian government need to understand the need to be proactive. Proactive no dey their diary, sir. They need to understand they need to be proactive. Why? Because of as they just sleep so, una see how flood. No be the first time wey this thing dey happen. But because climate change, global warming don become thing wey be say they dey discuss for all world conferences on a daily basis. Anytime they hold world conference, we believe say our Nigerian government, from the local level to the state level to the federal level, need to come together to sit down and ask themselves, how can we be proactive when it comes to things like this? Because if disaster happen, na one thing na im dey always tell on. What is it? Na food. Food na im disaster na im dey tell on. Apostle, sir. Hey, my brother, my brother. Na so we see am, my people, because this matter e don pass. Be careful. See, our Nigerian leader, they know how to steer for disaster. So dem dey wait make disaster happen so that they come put big budget. COVID-19. COVID-19, COVID 419, COVID 419. They don dey thief money, so they dey wait for another major disaster for this one, make dem fit eat money. Wetin really concern the people, the welfare of the people, e no dey their diary, e no dey their dictionary. So that's why we dey say make our leader, make dem wake up, make dem dey proactive, and dem know say rain dey always dey spoil things. Say river go overflow e bound, e go dey destroy property. Dem no plan. You know why? Because dem no care. Because our, is it ruler be leader? Rulers. They be our rulers. They no care. So that's why we will continue to dey talk am as e be, because we no fit continue like this. Imagine small onion, 20 naira. So which means if you wan cook rice for wedding, you ready to buy onion like 100,000 naira. Yeah, yes o. That's true. You no know. You ready to buy onion for 100K to cook two bag of rice. You can imagine. You can imagine. Now you wan know say who sabi cook, who no sabi cook. You can imagine. So apart from onion, na so e dey for rice, na so e dey for tomatoes, na so e dey for beans, na so e dey for pepper. Now, food wey masses dey fit eat, even rice wey be say we fit buy eat, we no dey fit buy rice now. And rice na common food where common people dey eat, my brother. Every day. How you see that thing? Apostle, I think say e go dey okay make we open our line for them to also contribute. Una dey oyibo country, majority of una dey oyibo country. How dem take dey monitor their price? We need una comment. Abeg, make una give us suggestion how dem take dey monitor their own price for that side, because time don reach for us to come dey talk about price control agency. This na the truth, because say we know say our government no fit do this thing alone, and because dem no even ready to do am. Dem no even care. So we on ourselves, I dey listen to Man Around Town this morning, and one woman come call from which market again? Say I don forget the market. She say na so dem say make dem come pay 600,000 naira. For this Benin? For inside market. She called live. 600,000 to do wetin? For make dem come renew their payment for inside market. I say the Yaeki. Say the Yaeki tell them, for Oba Market. Oba Market. Oba Market. Okay o. So say Yaeki tell them say she don get who ready to pay. Say if dem no pay, she go drive them comot. Na him FA come ask the woman say, who una dey pay to? Na Yaeki una dey pay to, or una dey pay to government? Na him she say na Yaeki. Na him FA say no, no be Yaeki get that market. Na council get that market. Hey. Una see the high level of corruption. Of corruption. Make we talk truth now. Na Obaseki na him we blame now? No. Or Yaeki? Yaeki. No, make we talk truth. So that's why, Apostle, you remember yesterday when I talk one thing say, if the Nigerian people ready make Nigeria work, e go work. E go work. Na we be the government, no be Buhari o. Buhari no get any power. Obaseki no get any power. We don show them say Buhari no get power. So Obaseki no get power. That's true. They say that just finish election. Who vote? Na still the masses, the people, na him vote. So if they depend on the masses to take them to power, that means say if the masses understand say time don reach for them too to make Nigeria work, they will make Nigeria work. So on that note, we go like to get una suggestion how dem take dey control price of commodities for overseas. We wan know too, make we too fit get that practical experience, make we add am join wetin we get, so that if we dey confront our government too, we know how to take confront them rightly and the right thing to say. And at this junction, I wan use this minute take appeal to everybody wey dey sell for market. I follow one person talk, and he tell me wetin wey shock me. He say, "You believe say all this cow wey una dey buy for here, 250, 200,000?" He say na 50,000 for north. 50K for north o, cow. Live fowl, live, live. Cow. 50K for north. For here, na 250,000. 250,000. 300,000. When we dey buy for here. He say at most, at most 70,000. And he say that 7,000 na during their Ramadan period. Say na him go make am cost. He say ram, you see ram, 20,000, 25,000. You carry the ram come here, it's 50,000 or 70,000. So now, make we talk truth. Who do we now hold accountable for this? The government or the people? Na so we see this matter, my brother. So now, do you see this person go market now, you buy something for 50 naira, and he carry am come your own shade. He wan gain extra 100 naira. Why? To do wetin? Now, sorry, sir. As part of their campaign promise, yeah, number 32. Now, wetin they say, balancing, 34, balancing the economy across the region and creation of a six regional economic development agency to drive what? Competitiveness. Is that what we're experiencing now? Ah, boo boo. Boo boo, abeg, explain now. E get one thing wey I take love this country and why oyibo no fit defeat us. Una, make I tell una the secret. When it come to book work, we good finish. We too good. When it come to drafting book, yeah, see am, we good finish. They give us their 50-point agenda. Yes. Number 34, they say they wan balance the economy across the six regions. No, not say we get six regions. Yes. Six geopolitical zones for Nigeria. So they say they wan balance the economy across the regions and they will create six regional economic development agency to drive competitiveness. Na wetin we dey experience today. We will further carry out our research to know the name of the regional economic development agency wey dem don create, and then we go come see how we fit take put questions across to them. That is if they don create am. Dem no ever create. And then we go come also realize if their agenda for the regional economic development agency, wetin dem don already put in place to achieve this aim. My brother, nothing, no. Nothing, no. Wait, make we dey see this matter, see another one, no. Because they say creation of what? Commodity board. Okay. Na wetin we dey talk since so, Number 37. Good. They say they will create. Wait, according to their promise. Yes. They say they go create a commodity board wey go ensure say they go bring the best price, the best selling price for selected crops, and they go facilitate storage and agriculture produce. Now, this big oyibo wey they talk say they wan do for here, they say they wan help us create a board wey go ensure say e go regulate price of commodity. According to them. Most especially for wetin, for agricultural produce. Maybe rice. And not just that, they go come also create a storage facility. They go create storage facility for agricultural produce. Oh no. E no dey. So talk sweet, to talk good well well. Na so dem dey campaign. We'll do this, we'll do this, we'll do this, we'll do this. Now we dey talk about price control now. They themselves don promise say they go create that board. 6 years don dey count now, they don create one board. They don do anything. We no fit buy anything for market. See am, na dem talk, no be we, na dem talk am. This is appalling. Na dem talk am. They say they go create board to control price of food. They no create. One of the major reasons why we think say e dey very necessary for us now to talk about our price control agency na because say money no dey in circulation. That's number one. Number two, there's high rate of unemployment. And then number three, the people who lack the financial will and capacity to buy whatever they wan buy for market. And on that note, e dey very, very expedient and important for us to identify say, okay, fine, now we need price agency to control the prices of commodities for market. Yes. Person tell me say, as we dey speak now, e say for north, one bag of rice na 16,000 naira. Bag of rice, una dey hear so? Now, make we come ask our Edo people. Wetin dey happen? How much dem dey sell bag of rice? 42,000. Oh yeah, na only one bag na im dem put for motor take carry come from north come Benin. Okay. So that means say we are still the problem of ourselves. Wickedness, greed, We. longer throat. So I go buy this phone for 10,000. I go wan gain 30,000 on top. Why? Greed. Why we no dey pity ourselves? We don already admit say the Nigerian government no get our time. We no fit get our own time. We the masses by our own self. Ask me. We the masses by our own self. Make we dey talk truth to ourselves. They just carry cement. All, we just wake up in the morning, before you see, cement don enter 3,000, 3,200. This morning now, I don call somebody now. Cement na 3,200 this morning. Na the year? 3,200. Who dem make announcement give? Who dem make announcement give? Who now? Me? Who? Na this same country una go see when government go increase fuel price. Before they talk fuel price, they don increase am. Filling station don increase. But una guess what? If government reduce fuel price, e go take them 2 weeks. They go say the one wey they get for their They never sell am. They never sell am. They say na old stock. Old stock. MIKFO. Na Buhari go blame for that one. No. No, make we talk truth now. Make we talk, na Obaseki go blame for that one. Na we the people, we the people. So why can't we be truthful to ourselves as market women, as market man? Say, okay, fine, I dey sell this thing. Why we no fit dey truthful to ourselves? We know say government no fit do one now. Rain wan fall now as we dey talk now. Anything wey make this rain fall, Ring Road to Main Gate, naturally na 150. Eh? Make una just rest. If you no get 400, 500, you no go out. Just go sit down for Ring Road. No hear am say you wan come. Greed. Greed. Wickedness. Wickedness. Longer throat. The person wey una dey collect that same amount from, na still that same poor man like you, that same poor woman like you. Obaseki no go enter your motor. Na lie o. Buhari no go enter your bus or your motor. So who are you now extorting? Your fellow, me wey don get plan say as I dey comot for house so, this 1,000 na im I want to enter motor go come. Before I know, rain meet me for road, night meet me for road. I need to come spend extra 700 naira. Where I want to see am? So where e dey? Where I want to see am? Make we talk truth. The other day, about 2 weeks ago, I dey come house. As I dey come house, I don't know, after 8. Before you know, close to Ibiwe there, about four, five guys, they just handle one girl for ground. See am? They dey try carry her. Who wan stop? My bus, the bus wey I enter no fit stop. Motor dey point light to them o. Na so bus fire go. Na so I dey shout, "Jesus, Jesus." They don package the girl. See am? Who know wetin they wan use the girl do? You see am? Either they still collect wetin dey her body, or they rape her to join. Who dey do am? Na Buhari daughter na im dey rape, or na im dey thief? Una still dey thief the same poor man like una. Wey dey still dey suffer o. Wey still dey suffer. Why? Because say if that girl suppose fit enter motor from junction, but be like say the price wey dem give her too high, na im she say make she trek go front small. Na dey carry am. Make she trek, because that thing dey do me at times. Where if I reach bus stop now, everywhere full, everywhere jam pack. They dey say 300, 400. I go say, "Okay, make I waka go front small, maybe I go fit see the one of 200." As I dey go for road, oh no, maybe na wetin happen to that girl that day. Why? Because of the negligence of the government and the wickedness of the people. The negligence of the government and the wickedness of the people. Time don reach make all of us understand say this country na our own. It's not for Buhari. Yeah. This country is not for Obaseki. This country is not for Nigerian government. This country is for the Nigerian people. The Nigerian people. Apostle sir. So my people, we no want to shout talk this evening. I believe say the message we don dey pass am. We don dey pass the message. Time don reach. Make we wake up. Make we help ourselves. Make we do the right thing. Bible say, "Those that know what is good and do it not, to him is a sin." Is a sin. We know say our government, dem no dey try. Make we the citizens, make we still dey try too. Make we still dey try. Imagine that onions now. If you no reach that amount o, dem go inflate the price. Dem go say dem buy the bag 100 and something thousand naira for bag of onion. So enough is enough. The truth is that we don't have anybody in this country. We are all, in fact, now We are all living for ourselves. We are just living for ourselves. A country where nobody is answerable to anybody. We our security, we our education, we our health, Everything. We everything. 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 So, we no wan talk much this evening. As na here we talk and reach. No be every day we dey talk for 5 hours or 1 hour. But we go still talk small because where we sit down put now, who get chair wan come carry a chair, we never buy. Who get table wan carry a table. Make e come carry, we go stand dey do our broadcast. My brother, raise the thing make we stand, make we dey do, make we dey talk dey go. We no be who get table now. We never buy our own. No, no, keep am, no, keep am. Wetin you do? You raise the stand up so that make we dey stand dey talk. Leave am like that. Hold on. We go dey talk. Make come carry a table. Talk am as e be o. Talk am as e be. Come carry your table. Come carry your table. So talk am as e be, my people. Oh yeah, hold your phone. And both dey talking like this. So my people, so una dey see us like this. We go dey talking like this. So una dey see my face. Carry your table. Thank you. Una come see the woman wey collect her table. Una come see the woman wey collect her table. Na she be this. Yeah, see the woman. Yeah, yeah. She don collect her. She don drive us. Don collect her table. Give me my key. Abeg, give us our key. Talk am as e be. So e good like this now. We never carry your table go. Thank you. Thank you, ma. So my people, e dey part of the koko. Talk am as e be. We will continue to talk am. Everything for this country, if we need change, e dey our hand. Na the day wey we wake up to decide to say enough is enough, my brother, na where we dey so we go dey, because our leader dey no care. They don't even know whether we dey exist. Na they no dey go market wey we dey go. At all. They no dey use the oil wey we dey use. Their own oil they dey import am. Groundnut oil wey they dey use, they dey import am. Maggi they dey import am. Pepper they dey import am. So they no even send us. So the one wey we fit still get, make we no dey use am dey punish ourselves. Because as we dey talk as no plan, government dey no get plan for anybody. Imagine say rain don dey fall now, they no plan for eventuality. At all. Our leaders are not proactive. They are not, because they don't care. So time don reach. If the leaders no care, make the people care for themselves. Of course, that's the right word. If the leader does not care, the people should care. So the people should care. So we dey talk am as e be. This country na our own. Tell friend truth, e no dey spoil friend. Tell friend truth, e no dey spoil friend. What is not good is bad. Now, see them now, they dey move, say they want to arrest people, EndSARS leaders. They want arrest. No problem. They go ready to arrest everybody. No, this matter pass EndSARS is end bad government. We are ending corruption. Major problem we get for this country na corruption. And this corruption dey, e come wear wrapper, e come wear suit. Corruption na don wear, e don dey tie tie. Corruption na, e dey wear, see, e dey wear pancake. Even corruption na dey wear, wetin they call am? Is it Ghana weave-on? Ghana weave-on. Ghana weave-on. Corruption no dey wear Ghana. Madam, thank you for your chair. You do well. Though, na she be this. Na she. So, corruption has eaten deep, and this one na one of the promise wey Grandpa Bubu say e go come tackle. E no fit tackle corruption because a corrupt man cannot tackle corruption. At all, at all. At all, at all. A bad president is a bad man. At all, at all. A bad governor is a bad man. A bad local government chairman is a bad man. Make I tell you, Oga Bubu be like person wey talk say e no dey smoke, but the room wey e dey stay, smoke house na dey full am. That's the truth. Oga Bubu be like person wey no dey smoke, but in your room, people wey dey inside, they dey smoke. When you hear say if you anything wey make you join their party, your sins are forgiven. Na so they talk. Na so they talk. One of them talk say that one, that small boy, that short man, that short man, that blackie, that blackie, Osho, that black one, that short one. Na him talk say if you thief, Once you join APC, all professional criminal, your sins are forgiven. Your sins are forgiven. Sins are forgiven. That's the reason why now they dey use this kind of play draft, tete, tete draft, pick one, pick two, last card, check up. So we no want to dey vex, but we go dey talk am as e be. So my brother, this one wey dem say if you join the all professional criminal club, how you see am? Because na dey talk am, no be me na dey talk am. Una know say our, okay, their former godfather. Na the former. Their former godfather. Their former godfather. E dey talk everything wey dey enter him mouth. Anytime. Him fit no know when. He dey talk am. Okay. Him fit no know when he dey talk that word. But because we dey jet age wey be say you get camera at your watch, na him dey talk say anything wey make you join their party, your sins are forgiven. And then true truth, we experience am wey be say person wey dey probe as e join their party, say forgiven. They forget wetin they dey probe am for. Sharp sharp. We no get issue with Bubu. Bubu come with the agenda to fight corruption, but where he come get am wrong na when he carry corrupt people. Just surround the side. Number one, Amaechi. Number two, Tinubu, Chief Tinubu. Number one, Amaechi. Number two, Chief Tinubu. Amaechi no. Amaechi, anything wey fit make Amaechi dey that government, Oma work. Nothing. You know what? Number two, their father, Tinubu. Tinubu. Bubu by himself, there was one publication wey come out when he dey campaign. When he say he go visit Tinubu for house, as he enter Tinubu house, he see motor. Now they ask whether na cash shop. Na he ask say, na the same motor for here. Now he say no, na gift, gift, gift. If they say make he dey drive one, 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 one every day, he no drive them finish. Greed, longer throat. And that same person as well, that same person, na him be your political adviser. Na him be their leader. As una leader. Party leader. And you are telling me that you want to fight corruption. How? How? You no fit. How? Now Lagos State government yesterday come out say they wan stop to dey pay ex-governors In fact, pension. Make you, that one dey part of wetin we dey discuss. Say they wan stop to dey pay ex-governor pension. If Sanwo-Olu act dey genuine, congratulations. But if na strategy to bring Tinubu for 2023, e no go work o. E no work. Because our eye open. We dey look now. And we are watching them. We dey look them. We are watching them. We dey look them. We dey look them. So for us, Apostle, time don reach for us to forget our Nigerian government. Abi? Forget our Nigerian government and then face the Nigerian people. Nigerian people, na me and you, this country dey suffer. Make we help ourselves. Make we tell ourselves. E get one thing wey I see for news this afternoon. I never confirm am. When they say they dey shoot for upper. Who dey shoot? Na Buhari pikin dey shoot for upper. Buhari pikin dey club. E dey club dey enjoy himself. E dey club dey enjoy. Him daughter that dey flex, dey use private jet dey buy, dey go snap photo. Una understand? So how do we now help ourselves? The Nigerian people, I like that flag. Thank you. So the Nigerian people must understand. Say we need to forget about the Nigerian government and face the Nigerian people. So if price of beans na 10 naira for market, abeg gain 2 naira. Greed, longer throat. No ready gain 10 naira. Longer throat. Why? Because as you dey say you wan add 10 naira join wetin you buy, and you buy am for just 5 naira, it becomes a problem to the common Nigerian. Problem. To the masses. Problem. I think this na wetin we need start to dey start to dey hammer. Make we dey hammer, make we dey hammer as we speak right now. Why? Because December don reach already, and as you know say December don reach, everybody automatically go increase the price of wetin dem dey sell. And on that note, we dey try to appeal to our mothers wey dey market. Abeg, make una too use una conscience, make una help us. For those wey dey do transportation, we know say una, the road bad, una dey repair una bus. We know say spare parts, e dey increase for market too, but e still get the way una still fit do am wey be say e no go too affect the masses. My brother, wait o. You know say for their 60 point promises, campaign promises, read chapter number 56. So wetin they talk? Prompt passage of the Petroleum Industry Bill and addressing local content issues in the oil and gas sector. Hey, I need to explain am well well. See am, see everything dey here. Explain am, explain am. They say e get wetin they dey call Petroleum Industry Bill. Say they wan pass the Petroleum Industry Bill. And I know say for the Niger Delta, they don dey agitate ever since. E don say tey o. Na we be the oil producing community, but we dey suffer. So they say they wan pass the Petroleum Industry Bill, and then they go come address local content within the oil and the gas sector. For 6 years, 5 years now, we don go 6 years now. It has never been attended to. They never open am. It has never been attended to. They no touch am. This na, no, no, no. Promises fail. F9, ya gbohue. No, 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 no. Ya gbohue. Then they go say, make we no talk. You know, sir? Una read this one now. This one concern health. They say they go increase the number of doctors from 19 per 1,000. This one shock me. I no know before. So that means say for Nigeria as we speak, na 19 doctors to 1,000 patients. Yes. That's 19 ratio 1,000. So they say they wan increase am from 19 to 50. They don't do anyone. So it's gonna be, instead of you get 19 doctors to attend to 1,000 patients, They will get so you have 50 doctors to attend to 1,000 patients. I will not get am o. And they must still do am. Till tomorrow. Ah. This is the campaign promises of Oga Bubu and his crew member. Number 60. Yes. Free maternal and child health care services. Ya gbohue, 419. Free maternal and health care services. Una dey abroad now, una know wetin dey call maternal now. Una dey enjoy am. Even though say you dey work for here, to get maternity leave, your oga go use your eye say, "See shege." Na so, na problem. Now talk about the Nigerian government to come give free maternal, and it has not been attended, but e dey the agenda. So what is the problem? Una see say the government no get our time. They no get our time. Na we go come help ourselves. So, for example now, when doctor say they wan give free maternal and child care services, they no do am. Una imagine the hospital when we go check the other day for Ekenwan Road there. Yes. That when they lie fallow, when they no dey use, they no dey operate. Why? Because of Ilalobo. You can imagine. They no collect kuje. So wetin government no fit do, an individual don try do am, but still they no encourage am. Who dey do this? Who dey spoil the country? So government? Na we. Na lie. Na we dey spoil the government. The Nigerian people must wake up. Abeg, make we talk to ourselves. Let's talk to ourselves, abeg. You get brothers, you get sisters. Abeg, make we see how we fit dey talk to ourselves. Me, I dey talk to my brother, I dey talk to my sisters, I dey talk to my friends wey dey around me. Say, ah, no, see, if you buy this for this amount, abeg, let us see how we can sell it for this amount. Make we help ourselves. Why? Because na only we fit talk to ourselves. You know, see, the promise is plenty now. Upgrading all federal government owned hospitals to world-class facility within 5 years. Failed. This is the campaign promises of Oga Bubu and crew. Simple agenda. Simple agenda. It's not simple. It's not simple. No wonder Obaseki ask Ize-Iyamu. Say this your simple agenda. So how you want to fund am? How you want to fund am? You dey talk about security vote, thief. Una see, e easy to talk. You say they wan upgrade all government, all federal government owned hospitals to world class. They come make mistake, put word. World class. World class facility. So, see, my brother. They come still put time frame. My brother. Within 5 years. They for fit, money dey. See, before they say they talk say they will fit do am. They know say they will fit do am because there is money to do it. But you know why? Because they were all thieves. 419, crook. They know say they will fit achieve this goal. That's why they talk am. They know say money dey. You know how much they service senators? My brother, none of the federal government-owned tertiary institution has been upgraded to world-class standard since the administration came into power. Oga Bubu and crew member, UBTH still as e be. Go check hospital. E get as e be, nothing. No, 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 no. They say they wan defeat Boko Haram. They say, I been read them in the year. The defeat of Boko Haram and the rehabilitation and reintegration of repentant insurgents. Now, the repentant insurgents na their pikin, their brothers and sisters, wey they come put for Nigeria army make they dey kill our people. They put them for police, make dem dey kill our people. They say they wan defeat. They say they will defeat Boko Haram. Till today, they never fit defeat Boko Haram. You know why? Because they themselves now create the most monster. And they benefit from the activities of Boko Haram. Na thunder go dey fire the bullet. Say 2 days ago, Dubai bring out the list now. The six people wey dey fund Boko Haram. Make dem talk. Over 700, they don send over $780,000. Yes. To Boko Haram. Wey those people dey transfer to Boko Haram. Una wan say as they dey transfer the money, CBN no dey see am. E dey pass through CBN account. One video come out against Emefiele about 2 years ago, 500 billion naira. Una go Google, YouTube, una go search Sahara Reporter. Sowore, na him release the video. Emefiele, he no know say they dey record am. He say, "Hello, hello, hello. Please, can I talk to you in private?" He say, "Yes." He say, "I can't account for five." Na so he dey talk o. "I can't account for 500 billion naira." You no fit account for am. Na him the devil say, "Jesus." He say, "Yes." He say, "Is anybody there?" He say, "No, no, no, no." He say, "My brother, oh my God." He say, "Okay, okay, okay, you know what?" He dey capture am. Yeah. Nobody, as we speak till today, Fit question them. Nobody. Ask for, and I ask for Twitter this morning. I say the usual Nigerian people wey we know, if you bring out that kind suit against them, they go challenge you for court, say why you dey try to dent their image. Yes. But Emefiele did not do that. No. Emefiele did not. It was swept under the rug. Carpet. Do you know why? Because he's the one that they are using to siphon, siphon our resources. If you are a Nigerian politician, you are the one making us to suffer in the midst of plenty. Na thunder na go kill you and your generation. Amen. All those that is making life miserable for us in this country, may your life be reduced to a piece of paper. Amen. Because we have the resources. Anyone making us to suffer in the midst of plenty in this country, na suffer go wipe you and your generation. Amen. All una property una don collect. Sickness, sickness, sickness. We dey collect am from una hand. Cancer. Cancer wey no get cure. Cancer. Cancer of the lungs. Cancer of the eye. Cancer. Cancer of the nose. Cancer of the ear. Amen. In fact, their wives of unstoppable menstrual flow. Amen. Una go see am. Una no pity them o. Una go see am. Make some people no come dey pity them o. Abeg. We no pity anybody this period o. Why they see win for this country? Yesterday evening, I just tell Apostle, yesterday evening, as I dey go house, the small change wey Apostle say, "Oya, take enter motor." As me dey go house, na him I jam two boys. They wear dress. Na him stop me, say, "Good evening, sir." Na him say, "Good evening." Na him say, "Please, sir, can you please help us buy bread?" Na I look the money wey dey my pocket. Na I say, "Bread." I look the two of them. They were well dressed. They're not looking like a tout. Na I say, "Mo go dey sell the bread." Na I pay for the bread. Na I comot. Nobody to help us. Nobody to help us. Those two boys, they need food to chop. They need food. That time, they don't need prayer. If those boys now carry wood, if those boys now carry wood, carry knife, gun, take go thief, we go say they don go thief. But nobody was aware. Nobody. When the hunger started. When the hunger, so imagine say they no jam me or they no jam anybody like me wey go help them that kind yesterday. Make they sleep with hunger, come wake up the next morning. You go tell me they no go thief? Who they catch for street, they put slap for him eye. Body. Why? Because they don use hunger take sleep. Yes. This country. So this na matter wey we need to discuss. And time don reach wey we say we suppose hold our government accountable physically, spiritually. Wey be say we no go only just dey attack them physically, but spiritually. We go attack We go tell them to say we too, we know wetin they call Jesus. They go hear. We go tell them say we fit, the only power wey we get to take deal with them too. Since they get security for Aso Rock, Holy Ghost thunder when me no fit enter. Holy Ghost thunder. They no fit hold Angel Gabriel. In fact, Holy Ghost tsunami. They no fit hold am. Sweep them. They no fit hold am. They go hear word. So na the matter be that. Na lie people. Na so they tell us say snake swallow money for JAMB office. Till today, we never see that snake. Nobody address that issue. They keep quiet. Oh, well. The second day, they still tell us say monkey swallow money. Monkey. Till now, even monkey come out for zoo, they say, "I no dey o." Even monkey confess say, "I no swallow money." Even snake wey they go accuse, even snake now dey cry. Ah! Na so na be. Ah, na so na be Nigeria. We have for see money. We no see snake. We no see monkey. That matter, they sweep am under carpet. They sweep am under carpet. But the truth be this, Nemesis will catch up with all of them. Yes, amen. Na wetin they plant, they go reap. And the food, the trouble, the problem wey this federal government dey cook now, they go chop am by themselves. Amen. And as they chop am, they no go recover from am. Amen. In fact, they no go survive am. Amen. So my people, we will continue to talk am as e be. By the grace of God, we will continue from here tomorrow as God dey give us word, we dey talk am. But one thing I know say there is hope. I know say hope dey. Since 1960, now we don dey shout say hope, but I know say there is hope. My brother, amen o. Ground go open, e go swallow them sharp sharp. Amen. E go sharp sharp. Amen. Na so dey be. My brother, abeg, no, just na so dey be. As the matter come take tie wrapper so, when we say We don even tire. We need to analyze the importance of how we go fit take control the prices of our commodity for market. No be only we go fit achieve this. Na everybody o. Na everybody go fit achieve this. Abeg, make una help us beg whoever una know. At least as una dey tweet on a daily basis, una go na Facebook, make una just write am say, ah, mama so so and so, or anybody wey dey sell for market, abeg, make una try ensure say una no increase the price of tomato, of rice, of Maggi, of pepper, because na we be the government. We no get government wey go help us do that one. We no get leader o, forget, e no dey. Na we go fit help ourselves achieve this dream. Why? December don reach again, and na December don reach. Make una no forget say the EndSARS protest when they attack, because they no hijack the protest, when they attack, the people wey they send make they come attack the protest don enter police station, don carry gun. Na so na. They get gun. As I dey so, I no dey carry my other phone comot for house. Night no dey meet for outside. Cause na Benin na here I dey. They get gun, and as everywhere dey tie wrapper so, they will bring out the gun to take help themselves. So this na reason why we dey say how we fit take make the society at least affordable for everybody. Yeah. December don reach, people go need to buy fowl. I can imagine how much they go sell fowl this year. So if you no get 10,000 or 12,000, no just near market say you wan go buy fowl. As things dey go so, no just near market say you wan go buy wetin, na fish. Even people wey dey train fowl now, the fowl food don even dear. They no fit buy. Or you know how much they dey sell one school beer? One school beer now, if you no get 800, 900. You go do. For the small, no one, which fish? We go buy crayfish, make you grind am. Make you take cook. Even crayfish no even dey scarce. Make you take cook. My people, una do well. My name is Chairman Apostle Alfred Uyinosa. We go dey talk am as e be. My brother Victor, we don talk am, we continue to dey talk. Yes, sir. We no dey fear anybody. At all. This is my real face. No, no, I no dey use mask. Fear for wetin? No. They don get level. They don get level. I would surprise say they no put my name among those 50 people sef. I see when Aisha Yusuf put for Twitter this morning. She say, "Abeg o, my EndSARS people." She say, "Which asoebi all of us go wear go court that day?" You know say we'll go buy T-shirt. We'll go buy. We'll go buy. So she say make all of them sew the same cloth. We go go. When they go wear go court. Everybody. As they want, make they come judge them. Make we see, make we see how they want to judge. Who wan sit down judge them? How? Even that from that day, now una go see say tsunami, fire go enter court. Una go see something. Fire, fire go enter court on that very day, in the name of Jesus. Amen. As they sit down to do their evil plot, evil plan. No mercy. The lawyer, the barrister, wey wan stand to defend the Nigerian government, the Nigerian government, as he stand, as he stand, say he wan start to dey talk, he go seize breath. In fact, as men dey talk now, I don dey withdraw their breath. Oh yeah, as he stand, I take away their breath. As he stand, say he wan file suit against people, innocent people, wey dey fight for the masses. I take away your breath. As he stand, say he wan dey defend Nigerian government. I take away their breath. As he stand, him breath go cease, and he no go get am again. He go down, sudden coma go hold am. Ha! As he breath cease, na him come know wetin go happen to am, if he go die, he go die, or he go dey alive. We no dey alive. I no come know, but as he breath cease, no, bros, he go die. If he dey alive, he go repent. Me, I no want make he repent because too wicked. So na the matter be that, my people. So We love you all. Una do well. You know say I appreciate all of una. Una still dey join the broadcast. I know say una don share am tire, una continue to dey share. And by the grace of God, we go do everything to make sure say our people get the right information. We go continue to dey talk. We no dey fear anybody face. Gone are those days wey we dey fear. Fear wetin? Dead body no dey fear coffin. At all. The truth be say, some of us now, we no die now. No, no, no. No, e no fit happen. Get, e no fit happen. We no die now. Anything no make dem kill OBJ. Oh, yeah. Dem kill OBJ. Far, far, far. As e do dem, dem put am for prison. E still come out. Na divine. It's called divinity. Forget, nothing dey happen. Nothing. Dem no get level. But we let them know say come. Khaki no be leather. At all, at all. Khaki no be leather. A day is coming where the poor will have nothing to eat. They'll start eating the rich. Yes. See, a day is coming when the poor will have nothing to eat. They'll start eating the rich. Then their eye go clear. My people, una do well. And so we'll talk and reach. We'll continue from here tomorrow as God dey give us utterance. Thank you very much. God bless you. We love you all. We love. Na so we see am. My people, na so we see am. Good night. Thank you. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, let us know wetin you think for this matter. Go to comment section, make you put your own for there. And make you also help us share this video to friends and family. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, abeg, try make you subscribe so that make you for dey current with all the things wey dey happen for Nigeria. So make I leave you now, make you help us share this video. Thank you for watching Dan ARG YouTube.